Happy Sunday. Kot non foriom, ka fori nang me masouen. Fukan aratinach, o konuom tong. Akaratiti, o amakeomni. Nge iei pwe ka pwari om tong ngeniei. O Kot non foriom, ka fori nang me masouen. Fukan aratinach, o konuom tong. Akaratiti, o amakeomni. Nge iei pwe ka pwari om tong ngeniei. Ua uputiw emon chon tipis. Mamarita non fotekin tipis. Nge Kot non om umoumoch, iei ngang pwe ang senuk om tong ngeniei. Happy Sunday, happy Sunday, happy meinisin. Praise the Lord. Tonong sipwe pwan chiechi fengen ren kapasen Kot nekunion ei ika nepwin ei. Also share it on your page, pwe om family me om friends repwe pwan tongeni kuna ei kapas sipwe share fengen ikenai. Ach kapong ngenikemi meinisin, happy Sunday. Pwan fifitikich me kon, moni kon. O Kot non foriom. O Kot non foriom, ka fori nang me masouen. Fukan aratinach, o konuom tong. Akaratiti, o amakeomni. Nge iei ngang pwe ka pwari om tong ngeniei. O Kot non foriom, ka fori nang me masouen. Fukan aratinach, o konuom tong. Iwe ka pwari om tong ngeniei. Ua uputiw emon chon tipis. Mamarita non fotekin tipis. Nge Kot non om umoumoch, i angang pwe ang senukom tong ngeniei. Machang non ar tikitiki, mwareituk o pwan pwarukota. Ese pwe non ngungur si kataito. Ir meinisin pwarano om tekia. Yeah. Nge i angang pwe ka pwari om tong ngeniei. O Kot non foriom, ka fori nang me masoan. Fukan ar tinoch o konu om tong. Akaratiti o amakei om ni. Nge i angang pwe ka pwari om tong ngeniei. Ua uputiw emon chon tipis. Mamarita non fotekin tipis. Nge Kot non om umoumoch, i angang pwe ang senukom tong ngeniei. Happy Sunday, happy Sunday ngenikemi meinisin. Praise the Lord, praise the Lord ren ikenai. Kinisou ren an fang ngenikich manau me pochokun. Iei popun a pwan tufich ei chiechi fengen non ei kunok. Happy Sunday, happy Sunday ngenikemi meinisin. Me mwen sipwe poputa sipwe akkom pwan churi Kot non iotek. Sia iotek. Mwareituk Semei Kot non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun en mi fang ngenikem. Ina mo ika pwe online ami chufengen, nge it is the same word. It's the same word mi preach ina mo ika ua nom non ei sokkun nikinik, nge it's the same name. The name above all names, Jesus. Iei met am aipwe pwan tongeni chiechi fengen non ei kunok, non ei fansoun. Ngang ua tungor Semei Kot pun ion mi ausening ngeni om we kapas epwe chok pwan usuusun ita nge mi nonnom non ami nom fengen non aramas right now. Ion mi wor seningan epwe ausening. Om kapas epwe mor non ei kunok ika non ei fansoun. Ion epwe katon iei, ion epwe katon mwirin ei live video, I pray for every heart, every body mi ausening ika mi kuna, come across this video, repwe rongorong ngeni om kapas. Om kapas epwe come through. Ataeti mettoch meinisin mi pochokun, nge om kapas epwe wisen nonnom. Om kapas epwe wisen nonnom, am Samon Jises epwe fokkun tonong, epwe Samon, epwe Chon Amanau, epwe ngenikem manau tori feinfeino chok. Kinamwe inamo ika aipwe nonnom non sokkun osukosuk ei fonufan aipwe churi. Nge aua sinei pun om we kinamwe mi nuno seni am weweiti epwe nonnom non am pokiten Jises Kraist. Mwareituk Semei Kot non nang. Ngang ua iotek, ekketiei, emweniei, Holy Spirit, speak to me and speak through me. Ekkei meinisin ngang ua iotek non iten Jises Kraist ai Samon o pwan ai Chon Amanau. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Iwe, ngang upwe tungor ngenikemi meinisin, ika pun ach kapas mi fakkun fatafatoch non ei fansoun, iwe ouse mochen oupwe just comment number 1 in the comment section, ach sipwe sinei ika mi fakkun fatoch ach communication fengen. Pun kapasen Kot epwe fakkun fatoch ngenikich non ei nekunionun. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Ika mi wor noum Paipen, ngang upwe tungorei kopwe suki ngeni Ioanes sopun 4. Kinisou, kinisou ngenikemi chon comment number 1 pwe mi fat ach poraus. Praise the Lord. Ika pun mi wor noumi Paipen, upwe tungorei kemi ouse kan mochen oupwe suki noumi Paipen ngeni Ioanes chapter 4. Pwe sipwe fakkun chiechi fengen chok non kapasen Kot nekunion ei. Ioanes chapter 4. Oua kuna itenapen ach ei chiechi fengen non ei nekunionun, iwe era, Faith in Jesus Alone. Faith in Jesus Alone. Jesus plus nothing. Faith in Jesus alone. Jesus plus nothing. Fokkun Jises Kraist chok. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, mi wor popun wewen ngang upwe anneani Ioanes chapter 4, ina ngang upwe share ekkana testimonies towards the end non ach ei chiechi fengen ikenai. Nge me mwen ngang upwe share ekkana testimony, iwe sipwe akkom chiechi fengen won ei chapter 4, John chapter 4, verses, sipwe poputa won verses 47. Sipwe poputa won 47. Iei met a apasa. Nupwen a rong pwe Jises a feito seni Jutea tori Kalili, a feino ren o tungoromau ngeni pwe epwe feino Kapernaum o apochokunata noun we at mi arap ngeni mano. Iwe, sipwe chok aro ekis aporausa met ena a fis ikenan non verse 47. Emon mwan a sinei nge Jises Kraist a tori Kalili. Iwe nge ei mwan e nom Kapernaum. Iwe nge noun ei at a samau arap ngeni mano. Iwe nupwen a rong pwe Jises Kraist a tori Kalili, a fakkun travel, a fakkun fetan ika wawa met ewe a wor non na fansoun an epwe tori Jises Kraist, an epwe tungorei Jises nge epwe fiti pwe epwe no iotek won noun ewe at a samau ika arap ngeni mano. Sipwe soposopono, verse 48, e apasa, iwe Jises a ura, esap wor emon me neimi epwe nuku are esap kuna esisin me manaman. Ewe nouwis a ponueni, ai Samon, kose mochen etiei me mwen an nei we epwe mano. Jises a ureni, kopwe feino nom, kopwe feino, noum we at epwe manau. Iwe ewe mwan a nuku minne Jises a ureni o feino. Nge nupwen a chiwen fetan ngeni nenian we, noun kewe chon angang ra churi o aporausa ngeni pwe noun we at a manau. Iwe a eisinir, inet fansoun a pochokunuta? Ra ponueni, kunok eu neonowosuneni ewe pwichikar a tou seni. Mwirin ewe sam a chechemeni pwe ina chok ewe atun Jises a apasa ngeni, noum we at epwe manau. Iei minne i me chon an famini meinisin ra nuku Jises. Praise the Lord. Praise the Lord ren an poraus. Ena mwan e kan nonnom Capernaum. A rongorong usun porausen Jises. A rongorong usun met a Jises Kraist a fofori non ekkei fansoun, usun porausen Jises Kraist, ren met Jises Kraist a fori, sokkun manaman, sokkun signs and wonders, sokkun mettoch ese tufich ren aramas, nge Jises Kraist a tufichin fori. Iwe nupwen a rongorong nge Jises Kraist a tori Galilee, nge noun ewe at a samau, a arap ngeni mano. Iwe ese chiwen mochen epwe kouno, a mochen epwe chok fakkun no kutta Jises Kraist non ei fansoun. Iwe ngang mi wesewesen kukon nini, katon och map online, ifa usun towawen Capernaum, ikenan ia ena mwan e nom ia, iwe Galilee, ikenan ia Jises Kraist a tori ie, iwe a rong. Nupwen a sinei pwe Jises Kraist a nom non Galilee, iwe a fakkun travel seni non Capernaum all the way ngeni Galilee pun epwe tungorei Jises. And when I Google the map for, ifa ukukun towawen ena mwan, mi wesen toau. Pwe I wanted to see ifa ukukun ena travel ena mwan e fori. Iwe nupwen ua kuna ewe map, ua met ren ukukun ei mile nefinen Capernaum ngeni Galilee. Nge iei ukukun an ei mwan desperate. Iei ukukun an ei mwan ennetin desperate, a sinei nge, a fokkun sinei nge Jises Kraist i chok e tongeni an epwe anisi nei ei anuon. Iwe a fetan. Ika a travel. A fakkun non na fansoun iei kich aramas sia wataraku. Mettoch meinisin ngenikich a rong kich kanoto, a kich mwitir pwe sise wataraku. Si fiti sepenin. Nge ena mwan usap sinei ika a chok fetan ika a chok fiti emon oris ika emon donkey, whatever he did. Nge mi nupwen ua katon ena nefinen Capernaum me Galilee, mi wesewesen toau. But today we have cars. Today we have the airplane. Nge non na fansoun, no cars, no airplane. Nge ei mwan a fakkun desperate. An ewe nukunuk, ina met a afetana seni Capernaum all the way ngeni Galilee, an epwe chok tungorei Jises Kraist, kose mochen kopwe fitiei, pun ika kese fitiei, iwe nein an at epwe sopono. Iwe, iei met ngang mochen, ewin point ngang mochen sipwe nengeni. An ei mwan faith. Ika an ei mwan nukunuk. An ei mwan nukunuk nupwen an a rong usun porausen Jises Kraist, iei met a aueta seni non nenian non Capernaum all the way ngeni Galilee. Nukunuk, met Paipen a apasa ren nukunuk? Sipwe suki nouch Paipen, suki sefan pwan nouch Paipen ngeni Hebrew 11:6. Hebrew 11:6, iei met a apasa. Esap wor emon a tongeni apwapwai Kot are esap wor an nuku. Pwan niwinsefani, era esap wor emon a tongeni apwapwai Kot are esap wor an nuku. Pun io a feito ren Kot epwe fokkun nuku pwe mi wor Kot. Nge epwe ngeni chokkewe mi kutta i niwinir. Praise the Lord. Epwe ngeni chokkewe i mi kutta niwinir. Ina met ena verse era. Era ese wor emon a tongeni apwapwai netipen Kot me nukun nukunuk. Very important, nukunuk. That is why I mochen ei ewin point iwe iei nukunuk. Wesewesen nukunuk mi wesewesen apwapwai netipen Kot. Ena mwan an nuku non Jises a fori an epwe uta seni Capernaum fetan ngeni Galilee an epwe tungorei Jises, kose mochen kopwe fitiei, pun ika kese fitiei, nein an at epwe sopono. Ika kose fitiei, iwe nein an at esap manau. Iwe Jises Kraist a nennengeni. Imagine what Jesus saw in this man. Imagine met Jises Kraist a kuna non nenukan. Jesus Christ can look through. Iwe nupwen a kuna ena nukunuk mi nom won, a ureni, a ureni, nge koneno, koneno pun noum na epwe manau. Koneno pun noum na epwe manau. Ngang mochen upwe annean sefani ekkana fitu kapas nesoponon. Iei met era. Era, nge epwe ngeni chokkewe mi kutta i niwinir. Epwe ngeni chokkewe mi kutta i niwinir. Emon mi kutta ach Samon Jises Kraist. Emon mi kutta ach Kot non nang. Emon mi kutta Kot mi pwarata nge i mi nuku non Kot. Iwe ena verse era nge i epwe, Kot epwe ngeni niwinir chokkewe mi kutta i. Praise the Lord. Emon mi kutta i mi fet, mi nuku non Kot. Emon mi kutta Kot mi nuku Noun ewe mi tinato, Jises Kraist. Ika pun kich sipwe kukkutta Kot ikenai non iotek, sipwe kukkutta Kot ikenai non annean an kapas, sipwe kukkutta Kot ikenai non fellowship me pwium me fefinom non Kraist, ika sipwe kukkutta Kot ikenai non church mi pwarata nge en mi nuku met en mi chiechi ngeni, ika met en mi kukkutta. Iwe ena verse era, Kot epwe ngenikich niwinin ach kutta i. Ach kutta i mi pwarata ach nuku. If you believe, Kot epwe ngeni niwinum, niwinin om na nukunuk. Jises Kraist a ngeni niwinin an ei mwan nukunuk nupwen a uta seni Capernaum fetan ngeni Galilee. Jises Kraist a ngeni niwinin an ei nukunuk. Ifa niwinin an na nukunuk? Ereni nge koneno, pun noum na, noum we esap mano, noum we epwe manau. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ifa usun om nukunuk ikenai? Ifa usun om nukunuk ikenai? En mi anomu om we nukunuk non ach Samon Jises Kraist, ika en mi anomu om we nukunuk non tufichin me feiochun ei fonufan? Tufichin me feiochun ei fonufan epwe fan eu fan eu epwe tano. Nge ika pun kich sipwe wanong ach nukunuk non Jises, iwe mettochun muun an Kot epwe nonnom tori feinfeino chok, feinfeino chok, feinfeino chok. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngang upwe tungorei kemi. Ngang upwe fokkun, ngang upwe aporausa ei story. Pwan aporausa ei story. Ngang, ifa ewe, me mwen ngang upwe tonong non ekkei testimonies. Mi wor emon noun Kot chon angang, e pwan aporausa ei mettoch faith, and I want to share with us usun ei mettoch nukunuk. Pun ei mettoch nukunuk iwe ei mettoch mi nonnom rech all the time. Ei mettoch faith och mettoch kich mi nonnom non kich every day, nge fan ekkoch sise fen tepereni nge mi nonnom non kich. Faith ei mettoch mi wesewesen nonnom non en, mi pwan nonnom non ngang. En me ngang. Faith mi wesewesen nonnom non kich. And I can prove that by this analogy I saw from pwan emon noun Kot chon angang. Iwe iei, era nge, ifa ewe, fan ekkoch nge ika mot won efoch sea. Fan ekkoch nupwen sia etto non ei fan, for example, there is a lot of chairs in the church. Oua pworeto non na church, iwe chok pworeto ren na sea, mottoting. Ese wor me neich e angei ena sea, a ekieta, a neti fan, a katono chok ena sukuru ika mi nukoch, me mwen an epwe mottoting. Nobody did that. E chok etto, iwe a mottoting won ewe sea. By faith, an nukunuk nge ion e fori ena sea mi okay. Ina pwata a chok pworeto, mottoting. By faith, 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 faith. Kich meinisin mi wor ach faith, nge fan ekkoch sise tepereni, nge ina pwan ei mettoch mi wor rech all the time. Kich ekkei si mi kan angang unungangoch ika nesosor, nupwen sipwe ne mour, iwe sia set up pinin nouch alarm me mwen ach sipwe go to sleep. Sia men angeni ena fansoun sia mochen sipwe neno. We have faith nge the next day sipwe manau sefan, ika sipwe neno sefan seni ach mour. Faith, faith, faith. Iteiten ran kich mi live by faith. Nupwen ka drive won taraku, iwe ka nom won kana one way sata, efoch taraku one way sata. Iwe you had faith nge nobody on this side of the road esap pwan sanong neniom na nenien sata. Pwe en chok kopwe sata, iwe ekkana efoch taraku repwe sata. You had faith nge non om drive-ini wom na taraku ikenai kosap tongeni om kopwe, ena emon epwe sanong non neniom na. Faith, faith, faith. Every day we live by faith. Every day we live by faith. And I just want to encourage you, en me ngang, kich meinisin, including myself, let us put that faith on Jesus Christ. Let us take that faith mi fen wor rech every day, fen ekkoch sise tepereni, nge sipwe fen angei ena faith, iwe sia wanong non ach Samon Jises Kraist. Sisap wanong non na vaccine re mi fosun iteiten ran won news. Sisap wanong ach faith non ena vaccine pwe epwe deliver-ini kich seni osukosuken ei fonufan. Ewer, epwe anisi ekkoch aramas, nge kich sipwe fakkun wanong ach faith, ach epinukunuk, ach nuku non ach Samon Jises Kraist. Praise the Lord. Praise the Lord. Faith. Faith. Faith a tongeni an epwe move mountains. Paipen era ei faith wo, ei nukunuk mi as small as a mustard seed. Era a tongeni an epwe move-ini ei mountain, ika kopwe command-ini epwe turunong non. Ina ukukun mettochun faith mi tongeni fori ngeni emon. Ina ukukun ena mettoch faith e tongeni fori ngeni emon ika epwe wanong an na nukunuk non ach Samon Jises Kraist. Ngang upwe annean sefani ena verse. Faith mi wesewesen apwapwai ach Kot. Hebrew 11:6 a apasa, ese wor emon a tongeni apwapwai Kot are esap wor an nuku. Pwe io a feito ren Kot epwe fokkun nuku pwe mi wor Kot, nge epwe ngeni chokkewe mi kutta i niwinir. Praise the Lord. Epwe ngeni chokkewe ir mi wor ar nukunuk non i. Iwe niwinin an ei mwan su seni Capernaum fetan ngeni Galilee an epwe tingorei Jises. Niwinin an na faith non an nuku nge Jises Kraist i chok e tongeni an epwe angasano noun ei. Jises Kraist a angasano noun ei, ese chiwen mano. A ureni noun we nge, kopwe ne no pun noum na, noum na epwe manau. Ina met Jises e ureni, ina met Jises Kraist e ureni ewe mwan. Iwe ngang mochen ngang upwe pwan annean sefani soposoponon ewe verse. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe era, non verse 52, era iwe, 51, era nge nupwen a chiwen fetan ngeni nenian, era mi chiwen fetan. Era nupwen an chiwen fetan ngeni nenian we, noun kewe chon angang ra churi o aporausa ngeni pwe noun ewe at a manau. Praise the Lord. Iwe a eisinir, era a eisini ekkei aramas, noun kei chon angang, era a eisinir, inet fansoun a pochokunuta? A eis ren porausen noun ewe. Iwe ra ponueni, kunok 1 non awasen nan eu, ewe pwichikar a tou seni. Praise the Lord. Mwirin an ewe sam a chechemeni pwe ina chok ewe atun Jises Kraist a kapas ngeni non, noum ewe at epwe manau. Kouno mo, mi kenanian? The same hour, the same hour Jises Kraist e ureni ei mwan nge noum ewe at epwe manau. That's the same hour, the same minute, the same second. Non na chok fansoun Jises Kraist a ureni ewe mwan, noum na at epwe manau. Iwe ewe pwichikar a tou seni. Praise the Lord. Praise the Lord. You see what faith can do. You see what nukunuk mi tongeni an epwe fori ngeni emon aramas. John 3:16, era, pun iei usun an Kot tongei fonufan, a fangeno noun ewe Anaemon, Jises Kraist, pun iteiten aramas mi nuku. There it is. Iteiten aramas meinisin mi nuku resap pout mwanino, nge repwe ani ewe manau esemuch. Faith in Jesus alone. Faith plus nothing. Ika Jesus plus nothing. Jesus plus nothing. Faith in Jesus alone. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ngang upwe sopweno ena verse. Era, mwirin an ewe sam a chechemeni pwe ina chok ewe atun Jises a kapas ngeni, noum ewe at epwe manau. Iwe, take a look at these last few words. Era, iei minne i me chon an famini meinisin ra nuku Jises Kraist. Wow. So not only is ewe at a pochokun sefan, nge era meinisin an ewe sam me ewe at me ar famini meinisin ra fakkun nuku ach Samon Jises Kraist non ei fansoun. You see what faith can do? Faith can produce miracles. Faith can produce manamanen Kot. Iwe nupwen a fis manamanen Kot, a fen pwan ofi meinisin om famini pwe repwe nuku non Jises Kraist. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Faith mi tongeni an epwe produce-ini manamanen Kot. Iwe nupwen manamanen Kot a pwano ngeni ekkena aramas re mi nonnom non ena neni, iwe ena verse era meinisin an ewe mwan famini ra nuku non Jises Kraist. Why? Because faith mi tongeni an epwe produce-ini miracles, signs and wonders. Amwararen me pochokunen me manamanen Kot epwe pwano nupwen a wor ach nukunuk. Iwe a tongeni an epwe fen ofi meinisin ach famini ar repwe nuku Jises Kraist. Oh, mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ngang upwe aporausa eu testimony, ena verse mi nom non John chapter 4. Ena chapter 4, sipwe chiechi fengen won. Mi wor emon ine kan nom Hawaii. Mi kan pwan kakkaton ach kei aninnis won Facebook. Iwe nupwen an a kuna ach kei aninnis, ina epwe fitu fansoun mwirin, a tungor. A tungor ika a tungor noun kewe kukkun nengin repwe anisi an epwe kokkori kich won Facebook, won Messenger. Iwe ei fefin a kokkoriei won Facebook Messenger. Nge me mwen ngang upwe soposopono, I just wanna say, ekkei testimony ngang upwe share, I want to give Jesus all the glory. I want to give Jesus all the honor and the power. Jesus Christ i epwe angei ningan ekkei testimony ngang upwe apasa. Iwe nupwen ei fefin a kokkori kich won Facebook ika won Messenger, iwe iei met a tungorei kich sipwe aninnis. A aporausa ngeniei met a fis ngeni. A aporausa ngeniei nge i ese chiwen tongeni tufichin asoso nepwin. Ese chiwen tongeni tufichin mour nepwin pokiten era non mesan a chok dry. Non mesan a fakkun chok dry, iwe a emeteki mesan an epwe tongeni asoso nepwin. Ese chiwen fen tongeni an epwe mour nepwin pokiten an, met ren mesan kana a fakkun dry up, iwe ese chiwen tongeni an epwe mour. Iwe a aporausa ngeniei met ena a fis ngeni, iwe a tungorei, kose mochen ka kan pwan chechemeni kich non iotek, ika kopwe ne iotek, ka iotek fan iten mesei kei an epwe wesen emetekin pun upwe tongeni asoso nepwin. Iwe ua fen angei, tungorei, kose mochen sipwene chok iotek iei. Sisap pwan chiwen tiwitino. Sisap pwan chiwen tori net ngang upwene iotek, iwe sipwene chok iotek iei fan iten met ena mi fis ngonuk. Iwe a fen pwan tipei ngeni. Iwe am aua iotek. Am aua iotek. Iwe nupwen am aua iotek, ua fakkun quote-ini ena chapter. Ngang ua quote-ini ena chapter 4, John chapter 4. Ngang ua quote-ini ekis aporausa sefani ngeni usun ena nukunuk ena mwan mi eani nupwen an a kutta Jises Kraist. Pwe Jises Kraist epwe fiti an epwe no ngeni noun ewe, pwe epwe lay hands won noun ewe, pwe noun ewe epwe chikar seni an samau. I quote that chapter, ika ena story, ngeni ewe fefin, inei na chinnap mi nom Hawaii. Iwe mwirin ai wes me quote-ini ena verse, aua poputa. Aua poputa me, aua poputa me iotek. Iwe nupwen am aua iotek, ua fakkun tungorei ach Samon Jises epwe anisi ena fefin, epwe anisi inei we. Iwe nupwen aua wes, aua hang up fesen fitu ran me mwirin nge a kokkoriei sefan. A kokkori sefan won Facebook nge iei met a aporausa ngeniei, era a unungat pwin a mour kinamwe. Praise the Lord. A unungat pwin a mour kinamwe. Sipwe tongeni era nge ewe chenuchen non mesan a niwin sefan. Sipwe tongeni era nge ewe metek non mesan ese chiwen nom. Iei popun a tongeni tufichin an epwe asoso ne mour sefan. Mwareiti Kot, usun met ua fen apasa, ewin ewe. Nge Jises Kraist epwe angei ningan ekkei testimony. Jises Kraist epwe angei itechun ekkei testimony ngang upwe share. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Ekkei e fis, ekkei chok fis iwe non ewe chok summer sia tou seni, non ei chok ier. Iwe, upwe pwan aporausa eu usun testimony, ngang mi kori ekkei aramas. Ngang mi aporausa ngenir nge upwe afanafan ikenai, ua disciple, ua pwan aporausa ngenir nge upwe share ar kei testimony. Pun Kot epwe kuna ning ren, Kot epwe ning ren ekkei testimony. Iwe ra pwan tipe ngeni. Iwe ei usun ei testimony ngang upwe share. Met ena e fis ren na fefin, mi wor emon fefinei e kan nom Portland. Fefinei ei, ngang watte mwan, nge ina epwe nom non an 20s. Iwe, ngang usap sinei the full story ren met e fis ngeni pechen, iwe, a feiengau pechen ese chiwen tongeni an epwe fetan. Ngang ua niwinto me angang fan ei, ua saroto me angang nge inei a aporausa ngeniei. Ngang usap pwan apasa itan ekkei aramas, but I want Jesus to take the glory. I want Jesus to take every glory and honor fan iten met ekkei mi fis. Nupwen ngang ua niwinto me angang, inei ua ureniei nge, om we cousin ika fefinom we a nom Portland ese chiwen fetan. Iwe ua fen erenir osukosuk, what do you mean, ese chiwen fetan? She was born with legs, she was born and she knew how to walk all these years. What do you mean? Non mokurei ma, what do you mean, ese chiwen fetan? Ua kapas eis ngeni, ifa usun ese chiwen fetan? A ureniei, ma, ese chiwen fetan, ese sinei met an efor, iwe ese chiwen fetan. Nge ereniei ena, ika upwe chechemeni nge Wednesday e ureniei ena. Iwe ua poputa ne iotek fan itan. Sorota Thursday, ngang mi pwan chechemeni non iotek. Sorota Friday, ngang ua pwan no angang, ngang ua pwan niwinto, ngang mi chok pwan chechemeni non iotek. Nge non ewe Friday, ngang kan Friday ngang ua asoso mo weekends ngang mi off. Iwe a tonong ewe ekiek non netipei. Kopwe no Portland, kopwe no iotek won fefinom na. Iwe nge, at the same time, I was like, should I go or should I just stay in my room and pray for her? Should I go up to Portland and pray for her? Ika ngang upwe chok nom non room ei, iwe ua iotek. Iwe ua poputa ne pwan tungorei Kot, Kot kose mochen kopwe anisiei. Kot kose mochen kopwe anisiei pun ngang upwe sinei ika ifa netipom. Should I pray for her in her home, sata Portland iei, ika should I just pray here in my own room? Iwe, ngang ua suki nei Paipen, iwe ua sereta won 1 Samuel. 1 Samuel, e ureni, ngang ua ritini nge, ifa ewe, David e fos ngeni Kot, David e tungor ngeni Kot, David e iotek ngeni Kot, e ureni Kot nge, ika pun ngang upwe tapweno mwirin chokkanan, met, ngang upwe niapenir? Kose mochen kopwe pwar ngeniei, ika pun ngang upwe tapweno mwirin chokkanan, ngang upwe niapenir, ngang upwe tongeni eniwinaroto? Iwe Kot a fos ngeni David, e ureni nge, fetan, koneno, go. Go and you will win them back. Iei met ewe verse ngang ritini. Iwe nupwen ua chok ritini ewe go and you will win them back, netipei a pochokun. Ua kinisou Semei Kot, iei ponuen ai iotek, ngang upwe ne sata Portland ikenai. Ngang upwe uti ai famini epwe sar me angang kunok 5, iwe ai ua sata. Iwe nupwen ai famini a saroto, ua fini me ai aporausa won phone, iwe a pwan era epwe pwan fitiei. Iwe ai ua sata me ai famini, ai ua sata Portland. Ai ua sata iwe ai ua tonong non imwen ewe, and I see my cousin, iwe ua kuna fefinei we mi nom won efoch wheelchair. I was like, okay, this is serious. Nupwen ai ua kuna nge mi mommot won ei wheelchair, iwe mei pung. Iwe ai ua mommot, ai ua poputa ne ani ekis fellowship. We started having a little fellowship. Iwe, ngang ua poputa ne preach won ekkewe verses e ura nge Kot emon Kot mi nukomong fan itom. Kot emon, non fosun Merika ena fos nukomong iwe jealous. God is jealous. Emon Kot mi nukommong, mi jealous fan itom, mi jealous fan iten om fansoun, mi jealous fan iten om attention, mi jealous fan iten om en kopwe anomu om attention won Kot instead of everything else. Kot e mochen nge en kich sipwe anomu ach affection, ach attention won i instead of the things of this world. Ina met ewe ngang share ngenir non napunin me mwen ai upwe iotek won. Iwe nupwen ua wes ne share won na God is jealous, Kot e wesen mochen om fansoun sipwe spend ngeni, nupwen ua wes me, ifa we, aninnis won ena, iwe ua poputa ne pwan share ena testimony non John chapter 4. Ngang ua poputa ne pwan quote-ini John chapter 4 ngeni fefinei we. Ua poputa ne share ika quote-ini ena John chapter 4 nupwen an ei mwan a kutta Jises, pwe Jises Kraist epwe eto ren noun we epwe iotek won, nge Jises Kraist a ureni, kopwe no pun noum na epwe manau. Ngang ua share ngeni ika quote-ini ngeni fefinei we ena same chapter non John chapter 4. Iwe ua pwan share ngeni ewe testimony e fis ngeni ewe fefinen nom Hawaii ren mesan kewe mi ese chiwen chenucheni ua metek. I shared to her that as well. I wanted to stir up a faith, eu sokkun nukunuk non nenukan me mwen am aipwe iotek. Iwe nupwen am aua wes, nupwen am aua wes me, ua wes me share ngeni ekkana testimonies, wes me share ngeni non Paipen. Iwe ua pworeto unukun, ua angeta won afaran, ua poputa ne iotek ngeni Kot me tungorei ngeni Kot, nge akkom kinisou, kinisou ngeni Jises Kraist ren an ewe achocho ngeni me mwen ewe irapenges. Ren an ewe angei ekkewe 39 efeiengauen inis ne sukurun. Ren an angei ekkewe 39, 39 lashes an ekkewe Roman soldiers efeiengaua ngeni. Ua akkom kinisou ngeni Jises ngeni ena mettoch, fan iten ena mettoch Jises Kraist e fori, pwe Paipen era, by his stripes, ekkewe kinasen ne sukurun, kinasen won inisin, kich aramas, kich chon nuku, sia fen angei ngaseno seni samau meinisin. Mwareiti Kot. Iwe ua kinisou ngeni Jises Kraist akkom ren fan iten ekkana mettoch i a fori fan itach. Iwe ua angetiw won afaran, ua poputa ne iotek, speak life back into fefinei we, an epwe wor sefan pochokunen non pecher kewe, an epwe tongeni uta sefan fori met ururun i epwe fori fan itan an famini, noun kewe semirit. Iwe, mwirin ai ua wes me iotek, ua pwan fakkun declare-ini in Jesus' name. Nge ika pun met e fis ngeni mi caused by evil spirits, I command every demonic spirits repwe su non ena fansoun in Jesus' mighty name. Paipen a ereni kich nge we have been given all power and all authority in Jesus' name, ach sipwe command demons repwe su, iwe re mi ausening. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe nupwen ua wes, nupwen ngang ua wes me iotek, mwa met, ooh, praise the Lord. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Fefinei we a pwisin uta seni ewe wheelchair. A poputa ne kechiw ne mwareiti Kot. A poputa ne kechiw ne mwareiti Kot. A pwerenong nukanapan ewe carpet. A poputa nukanapan ewe living room, a poputa ne pwisin kechiw ne mwareiti Kot. Nge ngang ua ro fen ekis fen mottiw won ewe couch. Ua, oh man. Ua fiti ekkewe aramas non ewe living room ne pwan mwareiti Kot. Nge i a fakkun kechiw nongonong senikem. I e kon ien kechiw nongonong senikem non an mwareiti Kot pun i mi sinei the situation she was in. Nge Jises Kraist a angasano. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Kot, Jises Kraist i epwe angei ningan ei testimony si share ikenai. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, ewe verse non John chapter 4, era meinisin an ewe mwan famini ra nuku Jises Kraist ren ewe manaman a fis ngeni noun ewe at. Iwe oupwe era met, mwareiti Kot, ei fefinei iei ngang si iotek non iten Jises Kraist pwe epwe pochokun sefan. The Sunday that weekend, meinisin an famini etto fan. Praise the Lord. Jises Kraist epwe angei ningan met ei mi fis. Praise the Lord. Ngang upwe anneani sefani ewe verse. Verse 53, mwirin ewe sam a chechemeni pwe ina chok ewe atun Jises a kapas ngeni non, noum ewe at epwe manau. Iei minne, iei verse. Iei minne i me chon an famini meinisin ra nuku Jises. Mwa met wa. Era iei minne meinisin, i me an famini meinisin ra nuku Jises ren met e fis ngeni noun ewe at a manausefan. Jises Kraist a ureni noum we at epwe manausefan. Iwe era meinisin an famini ra nuku Jises ren ei manamanen me tufichin Kot a pwano ngeni ei famini. Era meinisin ekkana aramas non na famini ra nuku Jises. Iwe, it brings me so much joy usun how that verse play out ikenai. Pwe nupwen sia wes me iotek fan iten fefinach we, non the next day, ika Sunday a soreta, meinisin an famini etto fiti ewe fan. Meinisin ir etto fiti ewe fan. Mwareiti Kot. Ina ewe pwe a pwan etto. Nupwen am aua wes me afanafan, ika wes me iotek won, iwe aua nom non ewe kitchen, aua kan ekis mongo fengen. Nge an ewe mother-in-law a pworato, a mottiw nukum. Iwe a kan aporausa ngeniei usun weiresin an tongei ewe noun ewe nengin me tongei punuan we, noun ewe at. Pwe e kan aporausa ngeniei how the husband would carry the wife to the bathroom and carry her back. Ei ewe mother-in-law a poputa ne pwisin usun e kan testimony ngeniei. A kan aporausa ngeniei what, met e fis. Ua fakkun tongei nein an nengin me nein an at pun nein an at a kan fakkun eki punuan nan, iwe ekieno non na restroom ren an epwe chok use, iwe pwan ekieu sefan. This is what the mother-in-law told me. Iwe nupwen a pwan ereni en, a pwan build me more up, pun ua fakkun weweiti ukukun ewe need nge ukukun ewe manamanen me tufichin ach Samon Jises Kraist a pwapwano. All Jesus doing, because I am nothing without Jesus. I cannot do anything without the Lord Jesus Christ. Jesus Christ has given me, ika given us meinisin chon nuku, era nge, I have given you all power and all authority non fonufan. Sipwe no, iwe sipwe iotek won aramas mi samau, sipwe drive out demons seni non aramas ika seni non imwer, sipwe aporausa ei poraus annim, baptaisini aramas non iten ewe Kot Sam, Kot Nau, me ewe Kot mi Nufen. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. So, faith mi produce-ini sokkun manaman, manamanan me tufichin Kot. Iwe nupwen ra pwano ekkana tufichin Kot, mi tongeni efi meinisin famini ar repwe pwan nuku non ach Samon Jises Kraist. Suki noumi Paipen ngeni Ioanes sopun 10, pwe epwe pwan apochokuna met ei sia apasa. Ioanes sopun 10, verse 38. Jises Kraist a kapas, era, nge are ua fen fori ekkewe foffor, inamo are ousap nukuei. Jises Kraist era, inamo are ousap nukuei, oupwe fokkun nuku ai kewe foffor, pwe oupwe sinei o weweiti pwe Semei a nom noi nge ngang ua nom non Semei. Era, inamo are ousap nukuei, Jises Kraist a ereni ekkei aramas non ei fansoun, era, inamo are ousap nukuei, nge oupwe fokkun nuku ai kewe foffor. Wewen nge, as Jises Kraist a apasa ngeni ekkewe aramas pun, I am the Son of God, rese nuku. Iwe nge a ureni ekkei mwan, ika pwe ouse nuku non met ngang ua apasa pun I am the Son of God, iwe oupwe nuku nge ngang ua feito seni ewe Sam, pun ren ekkei manaman, ekkei signs and wonders, ekkei mettoch ese tufich ngenikemi, nge a tufich ren ai pochokun me ai manaman. E ureni ekkei aramas nge ika ousap nukuei non ai apasa pun ngang ewe Son of God, nuku non ekkei foffor ika ekkei manaman ngang ua pwari pun a feito seni Semei, Semei non nang. Ngang ua feito seni Semei we a tinaito seni non nang. Mwareiti Kot. So you see, miracles ika manamanen tufichin Kot, ei mettoch mi pwarata nge Jesus Christ says who he says he was during that time. Miracles ika manamanen tufichin Kot, manamanen Jesus Christ non ena fansoun, usun nge e pwarata ika e pwar ngeni ekkewe aramas nge, ekkei manaman ngang ua fori, oupwe nuku non. Ika ousap nuku non met ekkei ngang ua apasa, pun ngang ewe Son of God, nuku non ekkei manaman ngang ua fori. Ekkei manaman ngang ua fori a chok fis pokiten ewe Kot Sam a tinieito. Iwe oupwe nukuei, ika ousap nuku ai ekkei kapas, oupwe nuku non ekkei manaman ngang ua fori, pun I am the Son of God. Mwareiti Kot. So you see what miracles can do, miracles of ach Samon Jesus Christ. Mi ofato aramas ar repwe nuku ei poraus allim ach Samon Jesus Christ, the gospel of Jesus Christ. Pun Jesus Christ e kuno kich meinisin, kich ekkei sia nukunuk non i, kich ekkei sia follow Jesus. Era sipwe no, go ye therefore and preach all nation, baptizing them in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Iwe pwan sipwe lay hands on the sick, iwe ir repwe chikar seni samau meinisin, sipwe command-ini demonic spirit repwe su seni aramas, iwe repwe ausening ngonuk. Ikkei ekkei mettoch Jesus Christ a fang ngeni kich meinisin sia nuku, sia tapweno mwirin. Iwe nupwen repwe kuna ekkei mettoch, iwe aramas re mi tongeni pwan ar repwe pwan nukunuk nge ewer, ennet mi pung pwe Jesus Christ mi nonnom ren. Ika ikenan ekkewe manaman Jesus Christ e ura nge epwe nonnom ren emon mi nuku Jesus. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Those are the two testimonies. Ngang mochen ngang upwe chok sopwei ngeni ekkana verses. Pokiten ekkana verses ngang ua anneani, iwe those, especially ena John chapter 4. John chapter 4, ina ena chapter ngang chiechi fengen ngeni ekkewe aramas me mwen, ngang quote-uni ngenir me mwen am aipwe chiechi fengen non iotek, iwe manamanen me tufichin Jesus Christ a pwapwano. Esap ngang, nge Jesus Christ. Jesus Christ. Ngang ua tungor non iten Jesus Christ. Ngang ua iotek non iten Jesus Christ. By faith, and faith in Jesus Christ alone. Faith produces manamanen me tufichin Kot. Iwe nupwen a pwa ekkana manamanen me tufichin Kot, a ofi aramas meinisin ir mi unbelieving, ir mi nukunukumang, iwe ra pwan tufichin continue ne pwan nuku usun met ei poraus allim mi torikich non ach Samon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Faith, faith, och mettoch mi apwapwai netipen Kot, usun met ua fen anneani non Hebrews 11:6, mi erenikich nge faith ika nukunuk, ina met a apwapwai ach Samon. Iwe nge era chon kukkutta i, Kot epwe ngeni niwinir ar kutta i. Why? Pwe emon mi kukkutta Kot mi pwarata pwe mi nuku. Emon mi kukkutta Kot non iotek, emon mi kukkutta Kot non fellowship with other believers, emon mi kukkutta Kot non an no fiti fan, mi pwarata an nukunuk. Kot mi tongeni an epwe nonnom non nenukach, iwe a kuna, oh, okay, you believe, you are searching for me, iwe ngang upwe ngeni niwinin om kutta ngang. Iwe ena niwin, ena ultimate, mi chommong sokkun niwinin, nge ena wesewesen ultimate niwin Kot e fang ngenikich. Iwe, mi nom non John 3:16. Pwe iteiten aramas meinisin mi nuku Jises repwe ani manau esemuch. Praise the Lord. Praise the Lord. Iwe usun met ngang ua fen apasa, faith produces manaman. Faith mi produce manamanen me tufichin Kot. Nge faith mi pwan wor chiechian. Emon mi a poputa ne fokkun nuku ach Samon Jises Kraist. Emon mi a fokkun poputa ne etiwa Jises, nuku Jises. Iwe chiechian faith iwe aier seni ach tipis. Chiechian faith iwe aier seni ach tipis. Nupwen an Jises Kraist ewe ewin afanafan, nupwen a uta ewe afanafan me mwen ekkewe aramas meinisin, e ura nge, a tori ewe fansoun muun Kot a arapeto oupwe aier seni ami tipis o nuku ewe porausen manau. A tori ewe fansoun muun Kot a arapeto oupwe aier seni ami tipis o nuku ewe porausen manau. See, do you see that? Aier seni ach tipis, nuku, ir mi chufengen non na same verse. So, emon a ennetin nuku Jises, emon a fokkun nonnom non Jises, one of those fruits, ron fruit ika ni uwan ach nukunuk, iwe si mi aier pwan seni ach tipis. Emon a aier seni ach tipis mi pwarata nge i a nuku non ach Samon Jises. Pun ach Samon Jises ese pwapwaiti tipis. Iwe iei popun one of those faith mi produce, ach faith non Jises mi produce ach sipwe, uwan mi apochokuna ngenikich ach sipwe pwan aier seni ach tipis. Pun Kot ese pwapwaiti tipis. Kot ese sani tipis. Ina popun Jises Kraist e mano won ewe irapenges. Pun kich meinisin sipwe pochokun ach sipwe okufu tipis. Chan Jises mi pupuno, mi omusano ach tipis. Ika pun kich sipwe etiwa me nuku, iwe ena nukunuk non Jises, chan Jises ewe mi omusano ach tipis meinisin. Why? Because Kot, ika Kot ese fakkun pwapwaiti tipis. Kot ese sani tipis. I don't want to just preach a very sound good sermon, a very sound wonderful, ewer mi wonderful to hear, ewer mi sipwe mwareiti Kot ren ekkewe mettoch si ausening, si rongorong. Nge I want to also wanong met uwan ach nukunuk. Uwan ach nukunuk non Jises mi pwan uwau non manauach nge sipwe pwan aier seni ach tipis. Pun Kot ese pwapwaiti tipis. Ewin an Jises Kraist nupwen a uta a preach neuomong non ewe neni, era a arapeto, muun Kot a arapeto, o sipwe aier seni ach tipis o nuku ei porausen manau. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren an fangeno manauan won ewe irapenges, Jises Kraist. Iei popun ach tipis a tongeni musuno, pun Kot mi tongei kich, a pwarano non ach Samon Jises. Faith, faith, faith. Believe. Nuku, faith in Jesus alone. Jesus plus nothing. Praise the Lord. Praise the Lord. Iwe, ngang ua mochen ngang upwe ani chok kon saingo. Nge, I want you guys to tell me, mi fatoch chiwen ach ei mic? Please let me know. Pun usun I've seen some comments nge are ese chiwen fatoch ach ei mic. Ika pun mi fatoch, please let me know. Ika pun ese chiwen fatoch, iwe sipwe pwan do some adjustment me mwach sipwe ani chok kon. Please let me know right now. Ika pun mi chiwen okay ach ei mic. Ika pun mi ese kurang ika mi fatoch ika. Me mwen sipwe ani ei saingon kon. Mwareiti Kot ren mettoch meinisin. Mwareiti Kot. Jesus, take the glory ren mettoch meinisin. Okay. Mi fatoch. Okay. Kinisou, kinisou, kinisou ngenikemi. Iwe sipwe chiechi fengen won ei kon. Sipwe mwareiti Kot ren an kapas. Sipwe mwareiti Kot ren meinisin ekkewe testimonies. Sipwe mwareiti Kot ren met si mi rongorong seni an kapas. An umoumoch mi chiwen suk ngenikich, mi chiwen suk ngenikich usun poun Jises Kraist won ewe irapenges, sipwe fakkun turufi ei umoumochun Kot. Komochuno, nuku non met mi fang ngenikich non Jises. Iwe ach nukunuk mi produce-ini aier seni ach tipis, mi produce-ini ach sipwe kuna manamanan me tufichin Kot, mi produce-ini pochokunen nenukach ach sipwe continue ne fetan won ei an Jises Kraist mi ngenikich. Sopweno om nukunuk non ach Samon Jises. Pwan fifitikich ren ei kon. Ai Kot, ai Kot, en chok ka tongeni. Ai Kot, ai Kot, en chok ka tongeni. Ai Kot, ai Kot, en chok ka tongeni. Angasano kich seni ach riaffou, o weires non mettoch meinisin. tongeni. Ai Kot, ai Kot, en chok ka tongeni. Angasano kich seni ach riaffou, o weires non mettoch meinisin. Sipwe sacheta ren ach Kot won nang, o tungor epwe anisikich. Fangoto pochokun, kinamwe, pwapwa non Jises Kraist sipwe angei manau. Sipwe sacheta ren ach Kot won nang, o tungor epwe anisikich. Fangoto pochokun, kinamwe, pwapwa non Jises Kraist sipwe angei manau. O, mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kinisou ngeni Kot ren an umoumoch. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun kich mi tongeni chiechi fengen ren an kapas. Ngang upwene iotek, iwe mwen ai upwe iotek, upwe fakkun apochokuna ngeni kich meinisin. Nge nukunuk, iei met a pwapwai ach ei Kot. Wanong om nuku non Jises Kraist. Kich meinisin mi wor rech nukunuk. Usun met sia fen chiechi fengen won ne poputan ewe. Nukunuk och mettoch mi wor rech all the time. Nukunuk och mettoch mi wor rech all the time. Nge sipwe fen angei ena nukunuk, iwe wanong non ach Samon Jises. Instead of anomu won ekkoch mettoch. Sia iotek. Semei Kot non nang, kinisou chapur ngonuk ren om umoumoch. Kinisou ngonuk ren ei fansoun en mi fang ngenikem am aipwe tongeni chiechi fengen me noum kei aramas. Inamo ika epwe online, Father. Inamo ika epwe online. Nge it's the same word. It's the same name above all names. Am mi chiechi fengen won. The name above all names, Jesus Christ, Savior and Lord of the world. Mwareituk Kot, mwareituk Kot. Kinisou ngonuk ren om umoumoch non noum Anaemon Jises en mi fangeno fan item. Jises Kraist, kinisou ngonuk ren om tota won ewe irapenges, ururun neniei, ururun neniem. Mwareituk, kinisou ngonuk pwe en mi manausefan. Mwareituk, kinisou ngonuk ren om achocho ngeni fan item. You are truly the only way, the truth, and the life. Meinisin chon nukuk re mi angei niwinin sonuk. Mwareituk Kot, mwareituk Kot. Father, I want to praise you and I want to thank you ren om pwan fang ngenikem Ngunum mi Pin, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, ren om nonnom rem tori ikenai. Thank you, Holy Spirit, pun ika esap pun am aisap tongeni weweiti me pochokun ne weweiti om kapas, pochokun me uta me fori met usun Jises Kraist a kuna ngenikem aipwe fori. It is by you, Holy Spirit. En ka wisen guide-inikem ikenai. En ka wisen aiti ngenikem ikenai. En ka apochokuna ngenikem ikenai. Awewe ngenikem ikenai usun wewen om kapas ngenikem. non Paipen. Mwareiti Kot. Thank you, Father God, for your plan of salvation. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kinisou chapur. Ai ua iotek fan iten meinisin chon nonnom, chon ausening om we kapas pwan tori chon ir repwe pwan katon on the replay, Father. I pray that your word epwe blessinir me ar famini, that your word will set them free, your truth in Jesus Christ will set them free. A holy fear epwe pwan tota won ar repwe fear only you, Father. Repwe fear only you, Father, because you are the one true God. Oh, Father, I pray, ren Ngunum mi Pin epwe pwan fang ngeni, epwe pwan anisikem pwe aipwe fakkun toto ren a holy conviction every day, aipwe live by, aipwe fakkun manaueni ei manauen life of repentance iteiten ran non am kukkuttok. Epwe wor am nuokusutuk ren ewe Kot mi pin mi tekia. Holy Spirit, I pray, kese mochen anisikem meinisin pwe am pwe sinei what it means to love the Lord thy God with all our heart, soul, and mind. Holy Spirit, help us know what it means to love our neighbors as much as we love ourselves. Holy Spirit, mwareituk, kinisou Semei Kot. Ekkei meinisin ngang ua iotek non ai tungor non iten Jises Kraist ai Samon o pwan ai Chon Amanau. Amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kinisou ngenikemi meinisin chon pwan tune in non ei kunokun ach sipwe chiechi fengen won kapasen Kot. Ousipwe pwan chuchu fengen non ena ei Sunday, I think Brother Jayen i epwe wisen ani afanafan next Sunday. Nge for now, iwe mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren mettoch meinisin sipwe chiechi fengen won. An kapas epwe soposopono me set everybody free, including myself. Epwe chokunok, pwe epwe chokunai. In Jesus' name, sipwe pwan chufengen non ekkana fansoun.